Leh ngaˬ hui g'a iˉ shehˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ hk'e ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yuˬ yehˇ ve awˬ hk'e kaꞈ, awˉ kaꞈ yawˇ awˬ jaˇ leh ve k'o teˇ pawˆ k'awꞈ a tawˆ leh yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, vitamin g'a tuˬ, naˉ hk'a la g'a tuˬ k'awꞈ kuiˉ ve hk'e le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha teꞈ kuiˬ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a iˉ shehˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ yehˇ ve. Oˇ hk'e te ve yaˇ ngaˬ hui awˬ ve tcuhˉ ve, ngaˬ hui a co ha hk'aw lo ca beˬ ca lawˇ la ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ maˇ na G'uiˬsha awˬ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leh, ngaˬ hui fuiˍ pehˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui fuiˍ pehˬ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve hk'aw tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve law k'o hk'e hk'aˬ hk'e le. Chi ve G'uiˬsha lo cawˇ laˇ, oˇ ve G'uiˬsha lo maˇ cawˇ laˇ tehꞈ ngaˬ hui fuiˍ maˇ g'a. Leh yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nyi leh hk'e ngaˬ hui shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yuˬ yehˇ ve, chi ve G'uiˬsha lo maˇ cawˇ mehˍ. Leh chi ve Hkriꞈ yaˇ maˇ te cawˇ ve kanˉ mehˍ. Leh ngaˬ hui fuiˍ pehˬ g'a tuˬ yoˬ. Leh chi htaꞈ pa taw viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui tawꞈ ve tcuhˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ, ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ cuˇ ve, leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a cuˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'e, neˇ Saˍtanˍ ve lawˇ ve htaꞈ k'awꞈ daꞈ ve, leh hk'e G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui co ha hk'oˆ lo hkui hteˇ maˇ g'a k'oˍ tuˬ, leh hkui hteˇ maˇ g'a k'oˍ k'ai tuˬ, aˬ miˍ kawˆ hpehꞈ ve hpehꞈ, daꞈ miˇ g'uiˇ hpehꞈ ve, aˬ miˍ g'uiˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'e ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ tehꞈ na nyi sheˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e mawˬ le k'oˆ law k'o, g'uiˬ po jawˇ paˉ Pawˇluꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ chaw, dawˇ law kuiˬ ceh g'a cawˬ meh, awˬ hk'eun htaꞈ g'a cuˇ ceh meh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpehꞈ k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca nawˬ la, ca nawˬ piˇ leh, oˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a luˬ la, g'a luˬ la tuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw lo kanˉ te leh ka shaꞈ lu chehˇ, ngaˇ ca la shaꞈ lu chehˇ chaw hpehꞈ htaꞈ pa taw, g'uiˬ paˇ chehˇ hk'awꞈ laꞈ g'aˇ tuˬ, yawˇ kaꞈ hk'a caweh baˇ daꞈ ve yoˬ k'o, yawˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yehˬ cuˇ leh hk'e, mvuhˇ hk'aw chi htaꞈ hk'awꞈ laꞈ g'aˇ tuˬ yawˇ hui cuˇ caˇ leh te yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te ve maˇ g'a-oˬ, hkuiˉ tiꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Yawˇ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, yawˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi pawˆ k'o, chi pa taw, oˇ leh meuˇ ngaˬ ve saˍ laꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo awˬ dawˇ lo leh meuˇ Pawˇluꞈ suhˍ a law maˍ yawˇ dawˇ mawˬ g'a ve. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ hui a naˍ naˉ, yawˇ saˍ laꞈ suhˍ a pa taw kanˉ hk'e yaˇ leh bon maˍ yaˇ leh hk'e jaˇ leh zaꞈ la ve. Chi pa taw a naˍ awˬ hk'aw maˇ ca maˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yehˬ cuˇ leh hk'e, g'uiˬ paˇ chi htaꞈ hk'awꞈ laꞈ g'aˇ tuˬ cawˇ g'aˇ hteꞈ vaˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hkuiˉ tiꞈ yawˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yehˬ htaꞈ cuˇ leh te ve maˇ g'a pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca hto piˇ na g'a mawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hto piˇ teˇ yanˇ, g'uiˬ paˇ lonˉ te chehˇ ve kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ leh k'awꞈ leh chehˇ sheˍ ve. Teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, laiˉ pawˆ lehˉ yaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui, oˇ ngaˬ hui G'uiˬsha bon kanˉ te chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e G'uiˬsha g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ maˇ na na lehˬ, te chehˇ ve, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh hk'e te chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve cawˬ chehˇ ve. Chi pa taw laiˉ pawˆ lehˉ k'o ngaˬ hui heuˬ jaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ htaꞈ tcuh la ve yaˇ hpehˇ baˉ leh hk'e chi baˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 8 maˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh teˇ geh k'ai suh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh k'ai ve k'o, awˬ hpeuꞈ hehnˇ ve, heuˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ, a hk'e le shaˍ shaˍ g'a hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ la ve, cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'oˆ laˇ taˍ htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi teˇ yanˇ ngaˬ htaˇ k'awꞈ lehˆ g'a mawˬ ve. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 30 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi yawˇ oˇ maˬ ca k'awꞈ k'ai hk'awꞈ nawˉ lehˬ, yawˇ ve miˇ yaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ ve miˇ yaˇ ceˇ paˍ caˍ ma hk'a peu-eˬ Miˇdiˇaꞈ chaw, Aˍmaˍlehˆ chaw ve bawˆ yuˬ k'ai ve lehˬ, yawˇ Ziˇkaˍlaˆ jaˇ ve laˇ le. Nyiˇ htaiꞈ nyiˇ toˆ te ve, awˬ baˬ paˇ awˬ teˇ toˆ kaꞈ shehˆ mehˆ ve k'o, shehˆ mehˆ hk'e te leh awˬ k'aw ce awˬ g'aꞈ chi hk'e te naˉ, awˬ k'aw ce awˬ shehˆ mehˆ, chaw k'aw ce awˬ shehˆ mehˆ awˬ hk'aw ve laˇ teˇ teˇ mehˆ kaꞈ, teˇ maˬ kaꞈ shehˆ mehˆ hk'a peuˬ k'awꞈ k'awˇ mehˆ ve ce. Yeˬ jaˇ ve laˇ le, mvuh jaˇ ve hkawꞈ mehˆ, teˇ mvuh jaˇ ve laˇ le. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laˇ le, te chaw kaꞈ uiˍ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw nyi sheˍ le, Moˉseˍ oˇ chaw jaˇ hk'e cawˬ htaˇ, oˇ taˇ k'ai taˇ k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'e k'o ngaˬ hui lehˬ maˇ ceˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Shu yeˬ hpehꞈ ve yoˬ le, k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ laˇ venˇ chi ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, Yawˇshuˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh meuˇ laˇ venˇ chi, oˇ a pehˇ k'awꞈ aˬ miˍ g'uˇ suhˍ teh pehˇ k'awꞈ ce la ve hk'e le, laˇ venˇ chi paˍ ce la ve, teˇ chiˉ maˇ te te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ k'aw cuˇ caw piˇ a ce, laˇ venˇ chi paˍ ce la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh G'uiˬsha geh teˇ geh yawˇ k'ai ve htaꞈ pa taw yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ na shaˍ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ peu law k'o, ngaˬ hui shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ cheuˬ a, ngaˬ puiˉ a, leh ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ a, ngaˬ hpehꞈ a, ngaˬ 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 k'oˆ laˇ kaꞈ k'o, miˬ tiˉ cawˬ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o hk'e, bon kanˉ te paˍ lehˬ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve hk'e le, mehˆ maˇ g'a mawˬ g'a naˬ k'aw g'a kaˇ chehˇ ve, chi hpaˇ chi hk'e te ve tiˉ mehˍ, saˍ laꞈ ma chi chi hk'e te, saˍ laꞈ chi chi hk'e te ve tiˉ mehˍ k'oˆ law hk'e, chi hk'e k'oˆ g'a nuˇ chehˇ ve tiˉ mehˍ k'oˆ law hk'e ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha maˇ peu yawˇ ve a loˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ceh cuˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ, yawˇ shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve leh, awˬ nu paˇ awˬ yawˇ shu lehˬ awˬ nu paˇ k'awꞈ jeˬ k'ai nyi sheˍ leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ g'aˇ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lonˉ uiˍ jaˇ ve g'aˇ leh, awˬ leh k'o, a iˉ ve chi mehˆ ve chaw shehˆ iˉ mehˆ cawˬ ve, chaw chi mehˆ cawˬ ve, oˇ teˇ mehˆ hk'e g'a hk'a ma k'ai tuˬ maˇ chaw chi mehˆ leh ca k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha g'uˇ suhˍ kaꞈ yawˇ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha g'uˇ suhˍ yawˇ kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ shonˇ paˍ hpehꞈ ve, ve yehˇ chi yehˇ ve venˇ lonˉ ceuˬ ve g'aˇ kaꞈ, ve yehˇ chi yehˇ ve a iˉ ve a, yawˇ awˬ shonˇ ve, lehˬ chi htaꞈ pa taw leh hk'e gaˬ sha te tuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ peu, G'uiˬsha g'a geh maˇ k'ai tcuh law k'o, lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ceh cuˇ ve law k'o, ngaˬ hui shonˇ paˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ law hk'e k'awꞈ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a co a hkawˇ ve kaꞈ lehˬ leh g'uiˬ k'o, lehˬ maˇ heˆ kaꞈ awˬ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ, awˬ lawn k'o teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ dawˇ law k'o g'a cawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ hk'eun htaꞈ g'a yehˇ ve, awˬ g'a yehˇ ve awˬ hk'eun a htoꞈ ma leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'a G'uiˬsha g'a peu ngaˬ hui g'a peu g'a hpehꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ g'a te tuˬ ve. Oˇ hk'e te teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ ve tsuhˇ ve co a hkawˇ ve kaꞈ leh g'uiˬ k'o htaꞈ ngaˬ hui hpaꞈ k'ai g'a tuˬ ve k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngeh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve oˇ hk'e teˇ g'aˇ leh k'oˆ G'uiˬsha awˬ na piˇ lawˬ k'oˆ yaˇ. Awˬ bon jaˇ leh saˍ laꞈ kaꞈ leh kaꞈ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le.